Guys, may pinya kami. Matamis na siya. Tano minsan ako nasawa. Tamis. Ka-juicy niya, oh. Sabaw. Nagtuturo an sabaw. Tapos, katapos la namon mangaon. So, mag-dessert naman kit pinya. Rasa.